Чилимдінса «Гӧрка», «Луд», «Кӧрт Айка» дорччысьяслӧн фестиваль, и ставыс ӧти сценаын. Сыктывкарса вӧр институтын котыртісны тулысса гажлун уджтас. Сиисны сійӧс коми кыв да гижӧд лунлы. Проектыс шусьӧ «Тулысса гажлун». Миян сійӧ заводитчис 14-ӧд восянь нин, ми сійӧ быд во. Миян сійӧ уже бур традиция нин. И быд во ми студентъяскӧд вот татшӧм проектсӧ реализуйтам, вӧчам. Вот. Ну, кольӧм во ми мойдім коми мойдъяс, петкӧдлім тоже студентъясмӧд сценкаяс, ну, коми мойдъяс как озвучитім, мыччӧдлім, петкӧдлім. Вот. Сэсся водзджыксӧ нин вӧчлім тоже коми гуляниеяс. Вот. И ставыс сійӧ вӧлі, быд мероприятиеыс вӧлі коми письменность кежлӧ посвятитӧма. Вот. И таво тоже ми сідзи думыштім, мед быд студенческӧй группа петкӧдлас Коми Республикасьыс район. Ӧтияс Усть-Вымскӧй район петкӧдлӧны, мукӧдъяс Сыктывдінскӧй, да, Воркута миян эм даже таво. Медводдзаысь уджтассӧ нуӧдлісны ӧкмыс во сайын. Котыртысьяс серти, вӧр овмӧсын аскиа зільысьяс пыдди пуктӧны коми войтыр, кыв да культура.